Les Cro-Magnons, l'un derrière l'autre, nous marchons à la recherche des bisons. Nous lancerons les pierres qui tuent pour nourrir toute la tribu. On nous appelle préhistoriques. Nous inventons la musique. Et dans les grottes vénérées naissent les premiers artistes et l'humanité. Dans 100, dans 1000, dans 10 000 ans, dans le regard d'un enfant savant, nos animaux reprendront vie. Et de nouveau dans nos esprits, mammouths et bisons danseront grâce aux hommes de Cro-Magnon. Christian Lamblin. Le cerf-volant, soulevé par les vents jusqu'au plus haut des cieux, un cerf-volant plein de superbe vie qui lançait dans le ras de l'air, un papillon tout vif et tout joyeux. Oh là, minable animalcule, cria du zénith glorieux, ne crains-tu pas le ridicule? Pour te voir, il faut de bons yeux. Tu rampes comme un ver, moi je grimpe jusqu'à l'Olympe, Seigneur des dieux. C'est vrai, dit l'autre avec souplesse, mais moi, libre à mon gré, je peux voler partout, tandis que, pauvre toutou, un enfant te promène en laisse. Jean-Luc Moreau. Si la sardine avait des ailes, si Gaston s'appelait Gisèle, si l'on pleurait lorsqu'on rit, si le pape habitait Paris, si l'on mourait avant de naître, si la porte était la fenêtre, si l'agneau dévorait un loup, si les Normands parlaient zoulou, si la mer Noire était la Manche et la mer Rouge la mer Blanche, si le monde était à l'envers, je marcherais les pieds en l'air. Si le jour je garderai ma chambre, j'irai à la plage en décembre. 2 et 1 ne fassent plus 3. Quel ennui ce monde à l'endroit. Par Jean-Luc Moreau. Il était une fois. Il était un grand nombre de fois un homme qui aimait une femme. Il était un grand nombre de fois une femme qui aimait un homme. Il était un grand nombre de fois une femme et un homme. Il était une fois, une seule fois peut-être, une femme et un homme qui s'aimaient. De Robert Dansos. Cher frère blanc, quand je suis né, j'étais noir. Quand j'ai grandi, j'étais noir. Quand je vais au soleil, je suis noir. Quand j'ai peur, je suis noir. Quand je suis malade, je suis noir. Quand je mourrai, je serai gris. Tandis que toi, frère blanc, quand tu es né, tu étais rose. Quand tu as grandi, tu étais blanc. Quand tu vas au soleil, tu es rouge. Quand tu as froid, tu es bleu. Quand tu as peur, tu es vert. Quand tu es malade, tu es jaune. Quand tu mourras, tu seras gris. Et c'est encore toi qui me traites d'homme de couleur. Le chat et le soleil. Le chat ouvrit les yeux, le soleil entra. Le chat ferma les yeux, le soleil y resta. Voilà pourquoi le soir, quand le chat se réveille, j'aperçois dans le noir le morceau du soleil. De Maurice Carême. Liberté. Prenez du soleil dans le creux des mains, un peu de soleil et partez au loin. Partez dans le vent, suivez votre rêve, partez à l'instant, la jeunesse est brève. Il y a des chemins inconnus des hommes, il y a des chemins si aériens. Ne regrettez pas ce que vous quittez, regardez là-bas l'horizon briller. Loin, toujours plus loin, partez en chantant, le monde appartient à ceux qui n'ont rien. Par Maurice Carême. Puis, partout dans la basse-cour ou dans les champs du Picard, on lit à ton coq que tu adores, les soirs tes heures tu peux, et cela en toute saison, Fabienne Berthelot. Le chat et le soleil, par Maurice Carême. Le chat ouvrit les yeux, le soleil entra, le chat ferma les yeux, le soleil resta. Voilà pourquoi le soir, quand le chat se réveille, j'aperçois dans le noir 2 morceaux de soleil. Partout dans la basse-cour ou dans les champs tu picores, uni à ton corps que tu adores, les soirs, tes œufs tu ponds, et cela en toute saison. Poule par Berthollet. Nuit des arts par Robert Desnos. Les arts des rochers, les arts des murailles, les arts des semailles, les arts des clochers. Tu tiens la langue, tu clignes des yeux, tu remues la queue, tu roules du temps. Si la sardine avait des ailes, si Gaston s'appelait Gisèle, si on pleurait lorsqu'on rit, si le pape habitait Paris, si l'on mourait avant de naître, si la porte était la fenêtre.
Si l'agneau dévorait le loup, si les Normands parlaient aux loups, si la mer Noire était la Manche, et la mer Rouge la mer Blanche, si le monde était à l'envers, on marcherait les pieds en l'air, le jour où je garderai la chambre, j'irai à la plage en décembre. Un nous ferait que trois, car on a eu ce monde à l'endroit, de Jean-Luc Moreau. Mon école est pleine d'images, pleine de fleurs et d'animaux. Mon école est pleine de mots, que l'on voit si choper des pages. Pleine d'avions, de paysages, de trains qui glissent tout là-bas. Nous attendent les visages des amis qu'on ne connaît pas. Mon école est pleine de lettres, pleine de chiffres, qui s'envolent, grimpent du plancher au plafond, puis s'envolent par les fenêtres. Pleine de jacinthes, d'oliviers, pleine d'haricots secs. Ils fleurissent chaque semaine, dans un pot et dans nos cahiers. Ma classe est pleine de problèmes, gentils et coquins quelquefois, pleine de chansons, de vers, de poèmes, dont on aime la jolie voix, pleine de contes et de rêves, blanches, rouges, jaunes ou verts, de bateaux voguant sur la mer quand une brise les soulève, de Pierre Gamin. C'est la rentrée. Vite, il faut se presser, le réveil a déjà sonné. Un peu en prépa, palette de chat. Petit déjeuner, très vite à avaler. Cheveux en pétard, un peu dans le brouillard. On file comme l'éclair, chaussettes à l'envers. Vite, il faut se presser, c'est la rentrée. Sylvie Paillenet. L'école est fermée, le tableau s'ennuie et les araignées dit-on étudient la géométrie pour améliorer les trouailles d'araignées bien évidemment. L'école est fermée, les souris s'instruisent, les papillons lisent, les pupilles lisent ainsi que les mots. L'école est fermée, les sillons écoutent au fond du silence. Les enfants sont là, qui parlent tout bas. Et dans la lumière, des grains de poussière, ils revivent toute l'année qui passa et qui s'en alla, de Georges Chien. Bonjour, comme un diable au fond de sa boîte, le bourgeon se tenait caché, mais dans sa maison trop étroite, il bat et voudrait respirer. Il entend des chants, des bruits d'ailes, il a soif des grands jours et d'air. Il voudrait savoir les nouvelles. Il fait craquer son corps vert, puis d'un geste brusque, il déchire ses habits étroits et courts. Enfin, se dit-il, je respire, je vis, je suis libre. Bonjour. De Paul Gérald. Maître Corbeau et le renard. Maître Corbeau sur un arbre perché tenait dans son bec un fromage. Maître Renard, par l'odeur alléchée, lui tint de presse regard. Et bonjour, monsieur du Corbeau, que vous êtes joli, que vous semblez beau. Sans mentir, si votre ramade se rapporte à votre plumage, vous êtes l'exemple de ces bois. Le corbeau ne s'en sentit pas de joie, et pour montrer sa belle voix, il ouvre un large bec, il laisse tomber sa proie. Le renard s'est saisi et dit, apprenez que tout flatteur vit au dépens de ses goûts. Cette leçon provient du fromage, sans doute. Le corbeau, honteux et confus, jura un an plus tard qu'on ne le prendrait plus. De Jean de la Fontaine. Bonnet pain dans la main, fraise et noix dans le bois, sucre et pain dans la main, puis m'école dans l'école et le faisant de bêtises bien au chaud dans la chemise, Luc Berriman. Les hiboux, ce sont les mères des hiboux qui désiraient chercher les peaux de leurs enfants, leurs petits choux, en les tenant sur les genoux, leurs yeux d'or volant des bijoux, leur bec est dur comme cailloux, mais ils sont doux comme des joujoux. Mais aux hiboux, contiez-nous votre histoire se passait où? Chez les Zoulous, les Tombouctou,
ou dans le cabane bambou à Moscou, ou chez les Tombouctou en Anjou, dans le Poitou, au Pérou, chez les Mandchous, ou pas du tout, c'était chez les